Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, ili nei tai au fau, tai au manuia New Zealand, malo tele o Amerika, manisi tafale lalolangi o lo mai mua mai ele mamalu se tatu watunu o Samoa, le tai au manino, le tai au tutoa, tai au matango fio le asotofi lua se fulu malefa, o nove malua fe lua lua, malo le soifua manuia ele mamalu se tatu watunu, ile susunga au ona tatofia le atua mana yo la tau fale tua iso se fata tapuai nga fa alo fa felo ai fo i Maleifua mai o le fa fia ngai ngal maut Samoa vi inga o le atua la susunga e Reverend Esau Asora viena le ana ma le fale tua ya upulasi la susunga le toya ina ta yo le ekalesia metotisi Samoa so fa atasi Reverend Sione Tauleota Pasta visita felava ya mosa malifalitua ya vai tama soali pasta solinga solofa malifalitua ya faavae susunga le toa ina le ekalesia lamo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga malifalitua ya matau aina pino no tausanga sunga le faafia ngainga ya Reverend faumumu poleka malifalitua ya natia vai yo poleka sunga le toa ina pasta matai amika matai ya malifalitua ya Victoria ya manuia fo ile au mai wai Samoa nei vai tau lau sunga pe fo I pasta tau loli malifalitua ya Alieta pasta ainu umuri anga avi isa vai naya malifalitua ya Saipeti pasta sangale tuila epa malifalitua ya Fai Upu pasta faatili matulino Samoa malifalitua pasta ya feta sekali malifalitua ya Susana Reverend Awatama Tofai ono malifalitua ya Katenari le kalesia e ochi palangi pa ia inga matama le usonga pule mtumua itu au mala tawa inga litai maleva au fonoti mai sirtapo inga sotato motu mai sa ya sua maleva fanua foma aitu langi sa ole masale au mua malauniu na sailua le afio fa atu to fale ula la au namtas ma upu ya te ole motsa
talofa lava. Ngā whaaloalo, whaafiro ai fo, i Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo. Lana fionga ya tui malea li whāno vale toa so ala uvile lua, malana masiofo. Me se fo ile fionga i tai sili, lau sisunga tui la epa awe lua fatia lofa, na ioti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi, male faletua ai maise o tupu mahee, o le vaenga wha whai e pui pui ai a tau tangata Samoa. Malo fo i soifua manuia i lau fionga al profesa, Dr. Afualo luanga lau wood sa lele male faletua, mas fo i tupu mai o leo. Nā tunu o lo lango ina le tautua Samoa. Nei alawhai mai o tamā matina mātitua le nei tai au mātango fie, mā lo le soifua manuia ia te o tau leo sina si o tātou atunu. Mā lo fo i le ono sa i le tingā o le soifua matua, fia ngai pia ma o tau i lea tai au, ma lea tai au, le aso, ma le aso, ia amu ia fo i o tau, whaafua loa pia i le atua lo tau soifua. Tula e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mū, ma lor soifua manuia, ma tamua whaalia ma le tausi a ia sinta, tina matua ia ailini tipa ropeti. Viliamu siliva ma le whaletua ia suenga miti Edward, tina matua ia o lele matapula, Trisle musu mo auru releile ota ma le ainga, sai pere kome ma le whaletua ia anofale. Telesia se kolatika, good morning Telesia, manuia ne yaso Telesia, pea fo isi lia la ei o kene ma le whaletua ia le lovi, whaletua ia so vale ma le nofo a halo, susunga ia pali itele mo angututi apuna olo tango, pea fo itina matua ia sili ua vaasila, tama ia vaasili ifiti fulisia inu etele ili faaso tau, ma le whaletua ia matau alofi pole patu, ma le whaletua ia Vienna, whaletango ai Farani Swan, ma le tausi ia whiao taito, tina ia Sofia Muipu, manuali ia sofa, tau vau Rivo, Pitone, tau vau Esekia, taatitimoki siota, pea fo le whetalenga ia mati malanga o maa, talenga ia asiatanga ia, Lori ma le tausi, pupui fatu e lia tau ili, ma le whaletua ia Filipina, tau sini ma le whaletua ia upu, tamamatua ia whaanaea upo le vavau wai, good morning, ia ma le whaletua ia whaamalua i Maria Akia, vaito vi Filemoni motu e lia, sunga ia fatia lofa po vi fatia lofa ma le whaletua ia Seiuli whaleula, fatia lofa, ma loso i fua manuia i lau fionga vui niko lau wofo ma le whaletua ia Molly, good morning Molly, pea fo i le uso ia whafangu le alamisa ma le ainga, good morning, Paula Peng, Solomona, Pulele Alofi, Felice Tautolo, ma lori so i fua manuia i lau susunga Felice Tautolo ma le whaletua ma le nofua alo, pea fo i le fionga ia lau fili a rona whaingafa ma le whaletua ma le nofua alo ia manuia ngaluengo nei tae au, wha manuia fo i le atua i pisinisi o lau manu usini ma le whaletua good morning o lo manu, pea fo i le fionga ia lilo fotua manu ma le whaletua ia Baby Freten, Futi Ioane Mikaele, Pale Pamuripola, Sionisele Tiese, Tupuola, pea fo i whetalenga ia papawali i Paulo Ioane ma le tausi a Akenese, Muafiti ufiufi finau Livingstone awelua, good morning Livingstone, pea fo i Piwiva, Rebecca Selave taituunga ma Maria S, ma lor so i fua manuia i lawa fionga faltua Julia Moli, fionga ia manu zina Bert Joseph ma le grupa tamahamo, fa manuia le atua pui o tau mai ngā luenga whaingata RJS, pea fo i whetalenga ia moe ma lo Tanielu Tito ma le tausi ia lua Timu Tito, sunga ia toa lima pope ma le fionga ia whai ai noa pope morning noa, pea fo i Henry au tanga avaia, Tuala Maria Playclock, tina matua ia Silulu e lia, ma loso i fua manuia Silulu. Fo i whetalenga ia ngafo pula sa lua Telemos, ma le tausi ia Susana, tolonga taa amata whai Samuelu a Vito, ma le tausi tamamatua ia whai ngafa misikei eneliko, ma afuta mai New Zealand o Kilani, lau pepa New Peleti sa uila se pulona whai ngafa, pea fo ile sunga ia peni ma le whaletua ia Ianeta Motunu, good morning Ianeta, wha maoni a kape ma le whaletua ia Whiangai, lofi posi ia moape i lua ma le tausi ia Rosita, tina matua ia pepe si itia epa, ma tina matua ia seuma lo fereti funga, ma futa mai Alaska, toa Niko ma le whaletua ia Florina, Tiosa wha atonu ni umata, good morning Tiosa, wha pea fo ia
Le uso ia atalina patiole stawa manuia ngaluenga o nei tai au atalina. Mau salafa manuia ngaluenga mau. Pe foi telesia foi vaa. Le tama ia to a televiko mantina ia sawo viko. Tu au Pepe Josefa Setema ma le falitua ia Koleti. Sa ngala a pelu seaso ma le falitua ia Celestina. Afa ma le falitua ia Lau Brown. Pe foi masoe misa lolane ma le falitua ia Faaolioli. Tina ia Tile Samaka, toa Mataio, sa Rice Tower. Ia le ngang falualo faafilua ifo ili fionga ia toi surusuru ngā tau mati. Ma le falitua ia Faaumu Elive. Misa la au ma le falitua ia Situila. Pea fo ili fionga ia nanai faumuina le ana tukfia. Ia ma le falitua la le ia Monanu. Good morning Monanu. Sione maunga ma le falitua ia Eloisa Samoa Haitang. Good morning Eloisa. Tau finga fui maono ma le falitua ia Diane. Tau wa amitua na ifisili ma le falitua ia Lisi amitua na ifisili. Lucy Pautalo se walunga ma le falitua ia Maliumai. Good morning. Pea fo itau e tia taafuasua ma le tausi ia Rohini. Tapua i le fau ma le tausi ia Pepa. Good morning. Tapua i ma Pepa. Loto Andofi Ioannes Tower. Pea fo i e se tata mala. Lolo matauama ma le faletua ia ngafo se fulu pauli. Talione Vitale. Ma le faletua ia Carolina Ross tui le tufunga. Faumuina po wesi tangi ilima. Ma le faletua ia Tania. Good morning. Pea fo i e tina matua ia Sinao le vaiana. Uli tavai ma le ainga. Li faloa afa ma le ainga. Pea fo i fetalenga ia le musu ngā uta Brown ma le tausi ia Tina. Good morning le musu Matina. Le fetalenga ia tupai o le vaililingi moa nanu. Ma le tausi ia Marina. Good morning. Tama ia Malulupe ma le faletua. Sa ili vau ma le faletua ia Prestene. Fetalenga ia unungia vailuanga se upule. Tama matua ia se Yulia li i langolango. Ma futa mai New Zealand. Ma lo lava le soifua manuia le nei tae au ma tango fie. Mai se ila tau uma o paanga le maot Samoa vi ingo le atua wale. Ta ua fo i o tau suafa. Ia faafeiloa ia te o tau i le angang faaloalo ma lo le. Ala usu ne nei tae au. Mai se ila tau e fai nei pokalame ma o la tau fili. Fa manuia le atua ia te o tau. E se se le mea nai tau te ita iai. Manuia o tau waso. Fa pea fo i ia le. Matou autusi lunga o apia fo linga. Whaftai tele le. Tusi whaaloalo mai fo i nei tae au matango fie. Tau tapua inga ma tau whaaloalo ma le tau whaafeiloa i whaaloalo mai. Ia e manuia i fo i mamalo rosi ai le au whainga luenga nei. Arieta sa fiu. Whaftai tele mo whaamanuianga. Pea fo ia le fionga ia tui whaasisina. Birkin tau vau hido. Good morning masiofo i linga noa ai nuu. Mata atu i whaala i palauli manuia lua pokalame ma lea fionga le tapa au whaasina ia tole a foa. Ia manuia fo ilo waso lau fionga tui whaasina ma ua pea oe le fia. Ia a o whaatalitali ia ili sa ilingo le ami o tonu. E tusa ona tua ina i fua oe lau a fionga pele. Alofa tele atu fo i maa ua mo lau fionga. Le uso ia Trish le musu mo audu le Leota, so i fua manuia, maot Samoa vi ingo le atua, lau fionga tole foa, pea tau sala ilinga noa, ma le insinia ia Mike, ma lo le tau tua atunu, manuia le pokalame alo fatu, ma ana plu hate lango ina ai le HRPP, whaaftai tele uso, manuia fo ilo waso alo fatu silo o matua. Limu fono ti, whaaftai tele lava, ma lo so i fua manuia ilua sunga ma le pokalame, alo fatu whaaftai tele, Melania White, tai au manuia ma o tau vi ingo le atua, ma le mamalo le au whaafonga, ma ana blue hate lango inai le HRPP. Angela Masoe, good morning ma o tau vi ingo le atua, God bless. To le afua ma ainu uma mai, ki manuia le pokalame nei tai au, ma futa mai melepone whaaftai Angela. Venise Arieta, ta ma pua whaaita so i fua manuia, nei tai au fau, ta lofa i lua fionga to le fua ainu u, ia o blue heart tele ma le tapua inga whaaftai tio lui. Good morning ma o te Samoa vi ingo le atua nei tai au fau manuia le pokalame nei tai au whaaftai tele. Raymond Lalo ulu, good morning whaafeiloai ma whaatalo whaatu le lua sase e lua whaapea foi Mike ai mai se foi le tatou ainga HRPP
Whaatalo whafoi i le fionga i le ata noa mālole. Folau manuia wha mālole soifua manuia. Manuia tele whaiva o le nei aso from Canberra. Whaftai tele Raymond la loulu ia manuia fo i le aso. Talenga ia ngafo pula salua tele moos. Good morning and talo falava le pokalame nei tai au. Manuia lau fionga le tapau whaasina tole a fua mal tau sana le maota. Samoa vi ingo le atua ai nuu lau a fionga ilinga noa. Ma le susunga ia Mike ia malo le usu. Malo le tau tua atu nuu. Whaatalo whai tai sili le a fionga tuila epa doctor sa ilele. Ma lia le ngaoi ma le vaenga whaapwhai al HRPP. Whaatalo whatu le ata noa le te sa ma le tau tua. Mai Samoa whaatalo whatu i paanga uma le maota Samoa. Vi ingo le atua e mese le mamalo le atu nuu. Manuia le malu tai au ma. Tau anu manga uma o le porkalame le nei tai au manuia. Ma lor soifua ma le langi e mama. Blue Heart e tele lango ina ai le HRPP. A toa ma le angi e ngio fu a se tātou atu nuu o Samoa. Tai tele lau fitalenga. Ngafo pula. Pea fo ia. Beti. Ai o lupo ma lo lava le soifua lau lei i lau fionga i le tamaita i o maota ma le porkalame manuia, le porkalame nei aso God bless, whaaftai tele lava peti. Mo ke sita lo tamau good morning lau fionga to le foa, pea le taupo o le maota, ma lo le wha maalosi, manuia le porkalame God bless, o ana Blue Heart e lango ina ai le HRPP. O si tupe siu Iosefa good morning, whaaftai tele. Arona, Salvation Paulo, soifua manuia ia o lua sunga tole a fua mal tausala pokalame vi ia le atua ia ma lana number 1 whaaftai tele lava manuia fo ine yaso solo sului ta alofa se o alofa ai nuu ma tole a fua soifua manuia lua fionga pa ia o tatou ainga maut Samoa vi ingo le atua whaata alofa fo i tatou ainga HRPP vi ia le atua ilo na alofa maleanga lelei Wau li ai nei aso fau, ia mana Blue Heart e tele whaaftai tele. Ila Neemia, good morning, ai nu tole a foa. Pea fo i Alex, solipo morning, manuia li tai au alofa atu, mai nei Melbourne. Rico, monga, ta alofa from Bangkok. Ia asiata katu i maunga, so i fua manuia lau fionga tole a foa, mal tau sala ai nu ai mesele mamalo le au whaanongolongo. O le porkalame maut Samoa vi ingo le atua, ma lol fo lau manuia, ma lo fo ile langi mama, manuia le aso whaaftai tele lava. Pesi tuala, good morning, and talo falava le porkalame matangofie, all the way from Manureua au Kilani whaaftai. Paul Teofilo, ma lo so i fua, ilua fionga enu uma tole a fua whaapele sunga ia Mike, nei tai au fo whaaftai tele. Lo Maleifua, good morning, tai au manuia mautawi inga, good morning, beautiful and tole a fua, manuia tele po kalame nei aso whaaftai. Ilai Neemia, good morning, lau fionga enu uma tole a fua, ma futa hatu Palmston North. Ia wha manuia le atua, ia te oto uma, mo whai ona whaatalofa mai nei tai au, whaaftai tele, mo whaatalofa. Whaaloalo ai tole a fua, ia on mato au whaatalofa nai lungo apio fōlinga. Au le nganga whaaloalo tole a fua le tuua le whaafeilo i atu ilo fionga le tapa au whaasina. Fionga le tuia ana ave au mananga. Tama whaasau le tu malo. Le le tuina atu ia iao le tonu mai pea. Ia au le whaaululungo le ainga malosi. Se i vai ane fo i le whetalainga i le la ulo le tau lau niu. Ole, au tusi ole. E kan le pule anga fa Catholico Samoa i Parramatta ia le presidente o stato e kalesia i nei Mount Druitt i nei ruti hiot manole so i fua manuia tole a fua manole usu malo fo i fa malos malo io te loa ia le mai fatalo fa fo i le pa ia las back pa ia las il tato tunu ni nei ta matango fie ia mna tu maulunga ai u ia lewa e la sia se tasio vaenga tāua o tātou whaatalofa lea, o tātou whaatalofa lava lea, le nganga le tua, wapenana sulaina, le fia, o tātou paanga masani, tātou te tatandoa, ma tātou mafuta pea i le tai au, me le tai au, e on tulanga masani o tātou pokalame, e nganga maulunga i niu, mori atua i le whaaftai tele lava, pe ona e
Kai foi le faiva al fatalofa i mamalu le atunu. Ia tunanga masani ama tunanga whaalalo ia tātou atunu e pia masani ai. Sura le lofa mreanga leo le tua tātou mone tā matango fie. Ia tunanga na taune i tātou. Pata i tele lava i lau fionga. Ia fatalofa tu foi panga masani al tātou pokalame. Ia mese foi matu vasenga lunga lau tustusi. Ia le tu ua lava le lato tustusi. Whaelo mai foi pifo tu vasenga i nuu. Fatalo fatu foi matu vasenga le ftelainga i alilo. Po le fionga foi alilo. Foto manu. Patase foi malifaltua ia baby frete. Biere lofa malanga leo le tu neta ia mata no fie. Fatalo fatu lau fionga tole foi lau sunga nuu. A mese foi tato pokalame sunga ia Mike. Ma tato pokalame neta ia. Tele sia foi vaa. Pata lofa mai foi lunga le matfasenga manuia lava tato pokalame pese lava le ofisa fasa lau manuia mea uma lava nei aso mai fotu i manu alilo fotu i manu fata lofa atu foi paanga masani uma a mese le nei aso fou ia fa pe forso fo moa mansai manuia le faso le nei taiao afta tere lau fionga fa pena foi na fa malo mai foi tersia nisi foi malo le matfasenga. Ia, dilo foto manu, ia manu e foi lau fionga tapau whaasina se upu. Ia whapenanti mai e foi, mo e foi lau wana fau. A wā foi lau sa inga, ia manu e lava tātou pokalame. Pelise matavale so e foi manu e lau fionga tole fua tau pou ai nu. Sunga ia Mike, aloha from Hawaii, God bless you all. Ia, le tamaya tua lima, mai whatalo whaatu. Maulunga panga lava le maoto Samoa, tamam tina. Uso mutu whawhina ia kiliso, malo soi fua manuia ne tae mātango fie. Whafta tēri lawa tua lima, whapena fui manuia whasau sanga ne tae au, tasi malwharetua ia whainoa. Ia whapea fui pele sa uma o la moe, talenga tu tasi a leru muenga, malo soi fua manuia ne tae au, whaftai le lofa, le atua, tātou mawani ne tae au vi ia le atua. Tau iai le ati, whatalufa mai lunga le matwasenga, ana matwasenga nai nu, whatai tele lava mo le avanoa, whatalufa tua i mata autustusi. E le ngalo pia te re fua, o tau ko mengi po o tau whaasoa, whamawina lava i lunga le tātou, ia whapena na tātou tua e tilo tilo e disi luas futau sanga pe a whai a ulia tu le lofa malanga leo le tua. Tai lava? Ia, malo, tātou tau whai whamalo le lofa male. Anga leo le atua nei tai au, tātou au lia mali fia fia. Lona lofa le tai inga ia i tātou. Ia fo mafuta mai ia Jacopo Marina fale fatu. Tai amanuia i lua fionga mamalu. Lau fionga inu a mai se lau fionga tole a foa. Ma lole langi matafi nei tai au le ali. Anga leile ali i tiute ma faiva o nei aso. Lofa tele atu mo o lua ma na tua fo ma le HRPP e fai le fatu pa taiti. No inga le se fa ko le show vai. Nunu fa asina ke pa wasu fa manuia le atua po kalame ia mana blue heart tele fa tai. Le dio ainga, tele ngal falfit. Pe fo ima li pu feu good morning beautiful lady manuia lo wasu alofa mo oe. Mai San Francisco, California, whaatai. Sinewe e pati puimata, good morning. Mauta vi inga whaatai tele lava. I laine e mia ai nuumato le afua, ua o vavalo atu. E toe tu le HRPP, si whainga pālota. Go HRPP, a wali toe suia le tato. Moni. Lau tusi Ioane whatalo whātuto le afua manuia po kalame. Whapea fo ia Jacopo Marina whale whātu whatalo wha. Mai le HRPP headquarters i Petesa. Moni Petesa. Whapea fo ia Chris William. Talofa Mount Samoa vi ingo le atua vi ia le atua. Ia le ali i nei tai au. Tai tele lava Chris manuia fo ilo waso. Te loa whatalo whatu fo ia li malmanu te loa la malai. E mai mama se tina ali malman. Ia le fai na fai do mai dai in tono da ofisa. Ia manuia foi fai va matite ali malman ne yaso mes foi le fionga tai sili ia ma auto uma lo ia mafuta mai Petesa fa tai foi le lango mai tato pokalame. Ia male fata lofa muli ia ile au fata lofa. Tio sa fa tonu ni mata good morning
Beautiful lua fionga nei tai au manuia po kalame and God bless. Ia no wingo tiosa. O le fakua hala tiosa. Fua le muri mai au lan fata lofa. Mo le vangala. Kwa ola lang Facebook. Ia tantonu te le fua la o se vi inga o le atua. Tātou te wheloa ia I fōi man tātou a inga nei tai au. Ia a ole I tātou atu le malu tai au. Wa tātonu nei leitu lai fitu I sini au se tālia. Levi ingo le atua soifua, no tau whaafonga mai ai. Tātou te whiloa I ai nei tai au mātango fie, ai tātou te le I o atu tātou mālu tai au. To le foa, ia manuia le mālu tai au. Whaftai la vain mo le avanoa, tā ua furi nei tai au mātango fie, whaua ua I fo I tātou mālu whale nganga pe o na masani ai.
Ia o se manatu fo'i po se langona fo'i tātou whetuwha i nei tai o mātango fie. Ia o langona le lei uma o langona mai le tua tātou te whāsoa ai. Tātou la vaia tātou te fie tātou te whetuwha i le nganga pa ia le tua e alena na whionga pa ia le tua. Ia alo maia tātou toi whāsoa fo'i whāuau. Wene o tātou pole vale o lo soifua le tua ma ua toi tu fo'i Yesu Keriso. Lata fo'i le teimi o le atoi whamanatuina i fo'i le fio. Mai o le tātou li whaola, toi whanau, mai li pepe fau, e whapena o na whaasino pei tātou i le aso, ma le aso, o suifuanga e whapena, e fau le tua, e fau fo Iesu, i aso o malawa, whafawina fo i tātou i la nanganga pa ia. Le aso la nei, le aso luasu, ma le whao no vema, lua fe luasu, ma lua. O Iesu po i se mawhau whaunga ua urutala whapenei, o mea uma ua i le langi, ma le lalo langi, o mea ia le atua. O mea uma o i le langi, ma le laro langi, o mea ia le atua ia. Ia, o le urutala nā mo tātou, o mea uma o i le langi, ma le laro langi, o mea uma ia le atua. O le tātou tusi whai tau mo meile i le mātai o lima, arona whai upu e torsu ma tolu whaangata ma torsu fulu ma le fitu wha mole ai nu, pe mwhaina e whangaina le whangpa ia le atua. O whanonga fo'i o tau na whai mai e ana mua. Aua e te tautou pepelo, a ia e avatu i le alii o mea e te tautou ai. A o te whai atu au ia te o tau. Aua lavane i tautou, aua le tautou i le langi. Aua o le nofo ali i lea o le atua. Po o le lalo langi, aua o le mea e tu ai ona a ao lea. Po o Yerusalema, aua o le a ai lea le tupu sili sili. Aua fo'i ne i e tautou i lo ulu, awa e tele mawhaia o na wha sina sina, pe wha uli uli se la ulu e tasi, a ia e wha pea, ia wha pea, ia o tau upu, ioe, ele ai, awa o le upu e sili na upu, mai le leanga lava ia. Ia whamanuia le tua, ia whetawina o la na whionga pa ia le tua, paftai tele e nu. Ioe, le ai, tele an tātou whaalongo i tonu tātou motofono, ia saunua male ioe, whapea tātou, ioe, saunua male le ai, nongo winga, o le ioe mua, ai kan fern mun muri ilisi ioe, whapena fwoi le ai mua, e lua ioe, e lua le ai. Pei lea o me le whai upu tosu mai fitu mai a whapea ia o tō upu ioe, e le ai. Wā o le upu e sili nā upu mai le leanga lava ia. O langona nā netai au, ioe, le ai. O le manatu au la, o lau tautō, o le tautō lea i le atua. O lau tautō, o le tautō i le atua. Samoa, ia, tamama tinam lau whaafonga tupu mai e o le atunu. Ia mese foi lau a sina o sio tātou atunu le pa ia lasi o lau whaafonga, ia toi whaatalo whaatu. Malo lava soifua lau lei, malo foi langi ma. O le tātou rutala o mea uma o le langi, ma le lalo langi, o mea a le atua ia. Le rutala na o mea uma o le langi, ma le lalo langi, o mea le atua ia. O se whamanatu ia awane i ngalo ia te i tātou, o mea uma na whaia le atua, whapeo tu sia le tusio ke nese. I lona mta aupu mua. Malan whai mua, na whaia le atua, le langi, ma le lalo langi le amtanga, whapea fo i le tātou manatu wau, o lau tautō, o le tautō i le atua, a wā o ia na whaia le tautonga. Mānei langona tātou te whaaso ai, mānei langona tātou te whaatepa i tātou le nei tai au, le whionga pa ia le atua, o le tusitai ala lea por tāpasā lea, tātou te talitorumu whaatua, o le anganga lea o le atua. Le vahenga o le tusi whaitau lea sa tātou whanongongo iai, o le tusi o tū la whono iwa, e pei o na iai le soto e lua se fulo nan whai upasuma leono,
aua e te moli mau pepelo. O le ato toa ma le whama mawhatonu lea o le tulafono, e tā aua hai pe po ai foi e moli mau pepelo iai. Le taua lava lea o le tulafono o lo ta oto i tu tonu upu nei aua e te moli mau pepelo. Lo ta oto i upu ia. Aua e te moli mau pepelo. I le whai upa torsu mai tonu pe tātou whanongolongo ai. O whanongo foi oto na whai mai e ana mua. Aua e te tauto pepelo. A ia e avatu le li o mea e te tauto ai. Lona winga a whai wa e tauto, whaatino lau tauto, le ave o mea le li na mafu ai o nei tauto. A whapela ua e le mawhaia o na whaatino le mea na e tauto ai, o le mea la le na o le tauto pelo. O se whatata inga whawhai ngō fia mau te tali tonu na o tō whafofonga o malawa i le tauto po le folfolanga le nei, na folafola e la auli a Samoa au whafonga le tunu. O te avatu ia te o tō tai miliona tala. Pule o tō po le ale mea e whai ai. O le tautole nā la auli le tua. O le siu o le whai upu, torsu matolu, a ia e avatu le alii o mea e te tauto ai. O le whamamanga mai nā le whiongpa ia le tua i le tauto. Mea uma le tua. Matautia. O lea lawa tauto la auli le tai miliona e ave i tu malo. A o a whea a toto ai le tai miliona tā la lea. Le ai se tai miliona tā la o lea a atoa lava le lua tausanga e le iai lava ma se i tu malo wa iai se miliona tā la. O le mea tonu le nā o le moli mau pepelo. Wa le whatanu ina le vaenga o lona lua na e tauto ai. Yoe. Le ai. O le fina ngalo le tātou whaola na ia toi au mai ai nisi o tu la fono e pei o le tasi o tātou whaatata noina. Aua e te whasi o ti tangata. O le nātu la fono ua whaafai ngofeina i Jesu whaapea aua ne e ita. Awa a whai a ita e te tusa le leilua whasalanga ma tangata whasi o ti tangata. E whapena foli tu la whono nei e peo na tātou whanong longo iai i le nei tai au. Aua e te tauto pepelo. Awa e abatu i le li o mea e te tauto ai. Awa e te tauto pepelo. Ai e abatu i le li o mea e te tauto ai. O mea nā tāua e lua e se tautonga. Whafonga. Mua o lau tautou. Lua, whaatino loa, ma ave mea na e tautou ai. Ma nea ia. E awa o ina i tātou, le matau tia o meo tau le tautou. E lua vaenga te tele lava e au ni tātou tau pena ai, pe a whai o le ai tautou. Mua o lau tautonga, a lona lua, whaatino loa ma ave mea na e tauto ai. O le whainga tāle nā o lo i tu la fono, o le whainga tāle nā na whea ngai ma la auli, ma hana tautonga i na whai le pale mene, wa mafu ai o na whawhai le isi pepelo i lungo le isi pepelo. O le whainga tāfo i le nā o lo whea ngai e nei ma le vang whai le fast, o mafuan whaapo ngai ai le tautua i solo a la tau soli tu la fono ma whainga wha soli wha vai wa tautua i solo. Lea ua o iai ma mawhatia si o tātua tunu pele o Samoa. Whaafonga le whai upula e tolsu ma le wha, whangata ma le tolsu mo le ono, o lo au mai ai e Jesu le tapu po le sa, tons. Ia, po o mea whai auani a tātou whaia e wha mautino ai ma tau wha asima ai ne o tātou tautonga mana tua o lau tautō o le tautō i le ri. Wanse te tautō ai ua e tautō i le ri. Whamaitorsu mai wha a o te whai atu au i a te o tau aua lava ne i tautō.
Awa e le tautou le langi. Awa o le nofo ali i lea o le atua. Manino le fai upulea. O te fai atua u ia te tau. Awa lava ne i tautou. Awa le tautou le langi. Awa le nofo ali i lea o le atua. Whamarito suma lima. Po o le lalo langi. Awa o le mea e tu wai ona a ao lea. Po o Yerusalema. Awa o le a ai lea le tupu sili sidi. O le whai maid whai pato suma no. Awa fo ine e tautou i lo ulu. Awa e te le mawhaia o na whaa sina pe whaa diuli se laulu e tasi. Awa fo ine e tautou i lo ulu. Awa e te le mawhaia o na whaa sina pe whaa diuli se laulu e tasi. Manino a fionga pa ia le tua tu sao mai lava. Ia o mea nā e saa. Mea ia awa nei e o tau whaangaina e teu whaamatango fiai o tau tonga pelo. Io se whamanatu. O tātou vai teimi whaamaramaimu o tau tō pelo. Po polo misi pe pelo. O le whai upu la tosu mai fitu. O lo au mai ai Yesu le ami o tonu o le atua i le whaafai ngō whiaina o le whai ngō mea nei o tau tonga. A ia whaapea la o na o tō upu. Ia whaapea ia o tō upu. Ioe. Ioe. Le ai. Saunua mali ioe. Ioe. Saunua mali le ai. Le ai. E whaalua. Mera fionga pa ia le atua. Whaalua. Saunua mali ioe. Ia. Whaafunga tu lo leo tātou lalo. Ioe. Confirm e ioe. Saunua mali le ai. Whapea whuleo lalo, le ai nongo winga. Ko se confirmation, se mea wha mauti noa ai, o wa e ioe. E wha alua la. Mea le Samoa, le nā ua wha whaingo fie Yesu, le whaingo a tātou. Po o tau tonga fo ia le au Cristiano, po le whanau o le atua, le whainga na. Whainga na o tau tonga, le o wha whaingo fie Yesu, le wha mamau tātou ne tai au, o nisi upu e toi whaapopo i upu nai lua. Ioe le ai. Lona winga o e a mai lava ia te oe po lou lava tangata le angsala. A e tauto ioe. Ia e malamlama le leima ia e mauti noa o le ioe lona lua o le wha maoninga po o le wha mauti noa ina. Confirmation. Le nā o lau ioe mua. No ngawinga a ioe mua, e te tau lavana e to ioe whaalua. Sau noama le ioe. E whapena foi i le ai, e lua foi, le ai. O le ai lona lua, o le confirmation le nā, po le wha mauti noina o lau le ai. Ina e whamei lua, sau noama le ioe, sau noama le ai, whea kākou le ai. E ese le matango fie, manino, ma le malamalama o mea e whetalai eru tātou wali i whaola, tātou te savavali ai. O lea la le whainga lea ua whai ei nei e le whaas. Ia, manai tama i lo ia, ma li i whamasino, le whamasinonga maulunga, le whaavai o Samoa, whaapea fotu la fono tō maur tātou palimene. Ia whaafonga. Whaavewhea tau tonga ale, vena ale, matu uana sii, le ota lea na tautou mo mua i le tua. Tato wo whamanama nei me o tautonga, ma tautou. Le tautonga le na whai e ale vena, ma ale, matu uana sii le ota, lea na tautou mo mua i le tua, na ioe mua i le HRPP luma o le tua. Na ioe mua tamari ia i le HRPP i luma o le tua i la whatautonga. A o lea watoe le ai le HRPP. Ioe. Manatua, ioe. Le te tautolu mo le atua. Ala wari ia. Ia watatou loa, na ioe lu mo le atua e ala vang pau whai le HRPP. A le wale ai i le HRPP, longa winga, wa ioe toi le ai. E leo le mena le na o me Yesu tonu le fiong pa ia le atua wha manama ia tātou tautonga. A ioe.
Ai le ai. A le wali ia. Wa i oe le HRPP lumo le tua. A le fau koe le ai le HRPP lumo le tua. Lea la ua wha manino mai Yesu le tūlanga lea. O le mea lea ua whaia e ale vena ale ma tu uana si le ota o le anga sala. Le mea na ta o le anga sala. Wo o ole le atua i tautonga. E leo whapea malitus pa ia mawhitalainga le tātou wali i whaola e peo na iei le whai upa tausu mai fitu. A e tauto i e whapea yo to up yoe le ai yoe. Le ai le whai mai yoe le ai. Manino le ai spongi sa tua mana malama le me utupu. Le ai o le ai whetalai mai Yesu a ia whaapea la o tau upu yoe le ai. A wā o le upu e sili i nā upu mai le leanga lava ia. A whāle liu la leanga sala lea i tu la whono tu maua le palimene o lona winga e sori whaavae la ua whionga le whonga whetalai iwa sume wha. Tua sori whaavae la ua whionga le iwa sume wha. O le whonga whetalai iwa sume wha. O le wa i oe la wali ia ilu mo le atua. A le whiwa toi le ai ilu mo le atua. Tu mai lai tono tu la whonga whaavae o le palimene. La ua whionga le whonga whetalai e sori tu la whono to e sori whaavae. Wa tau le i loa e tangata whaamatala lo vai lo whionga le whonga whetalai. Kwa e vai kede. Ia se e vai fo inum tau pusili e se e malosi ane i mea tau tu la whono tu maua le palimene. Vai fo i wa e vai i tu la whono tu mau e se e loa se mea tau whaavae. Sin ka mai mea kau whaavae si e mana malama ai. Laua whonga le whetalai. Kwa e vai tede. Toanga te talo i le atua. O pau, le mauti noa o lo vai tele lea ua i loa e Samoa ona o lau tali ia fontoi. O lau tali lena whai a fontoi e le aise e whātonua oe e moni ele upu o le vale ana i le tau tala lava i le lolo upalea. Ia, o le tula whanune nā Yesu e whaatātia lungo lau e te whaita wai ma whasota i le lei le whitalainga le nā Yesu ma le tula whanu tu maua le palimene ia ma le keisi lea mena ale ma tu ansi. Ai o te toi whasota i atu i nau sunga pāli i taeu maspau i se aso ona walofa tele i le nawai vainga e te tau a veina. Toi fōi mai tātou whamatananga i tonu Samoa, ma pāanga umo le maoto Samoa vi inga le tua whapea o loo fia pēa le neipolo kalame. Mā lo lava le whaafongafonga. Ai o tātou mālu whalanganga le aso anafi. E le uma le fia ma le whaafitai le tua. Ma fia tala noa pe iai ia o onga wha le tua ma whaatai ta inga le lei wa mai le whionga ia mosi nyolo ala pati lui ma te linga. Po le whionga fo le ake o kupo, whaatai ta inga. Mō Samoa nei matai au. Male lumanai. E tala whi ngai nei la le tusio le so, ma le ifonga na whaatino e mosi nyolo. Tala whi ngai le lei ma le finangalo i Yesu lea e tusia i le whai upo le mātai o e lima lo na whai patosu mai fitu. A ia whaapea la o tō upu, ioe, ele ai. Mana tua sa whaatino e mosi nyolo li ifonga e lua ifonga na whaatino e mosi nyolo. O na whaapea lea la ia, o le ifonga. O le tautonga lea a mosi nyolo e lea tua, o le ifonga lo na lua, lea na wha mauti noa pen confirm, ai le loto Samoa moni, lea na ia ifu ai mua. Ma o lea la ua whetau i le leile fola, ma o le whaatai muanga, fo i le nei o le toa file e mu ma le manuia mo Samoa, mo na tangata uma. Lea o te tafa mai ata, to e momoli ai le whaatai tele le maoto Samoa vi inga le tua, e laua whionga le ake kupo ala pati lui ma te linga o le kalesia ka koliko.
O le tūlanga le nā, la whaatino ai le aki kopo, lana I fonga mua tō tūli ai, le mōtau, le whionga te sile tu le epa. Tō e whaalua I luma le whalu le mālo. Ta mai ai le moni ma le whamaoni, o le ioe. Ia, tātou se e mai la le hao le tātou mālo, whaapele pele o sio tātou wa tunu pele o Samoa. Ia o lea la watu mai I mtangi olo se tasi o taitai po o le whaatumtumunga o le kalesia kākoliko Roma. E tau wha mafulo fola ma wha lau leia le ala o le alii mana I o tātou tangata. Wā o le iloa ma mauti noa e Samoa po o whea lea wa whaatu yeli lato folaunga. Wā o na o le talepe ma sanga talepe le tāpasa po le whaavae. E ta tau na taita ina ailo tātou folaunga. Tātonu foi wa e sila fia le lei nao, to e wha manatu tu lava o le mauta Samoa vi ingo le atua. O lea wa to e talepe foi o le fonga whitarai, le isi foi tu la fono, tu mau al palemene, ma le wha vai e winga e whai pule I o le HRPP, lea wa o ese ma le HRPP. Wa nisi whai unga fau le tu la fono tu mau lea wa talepe le fonga whitarai, wa tili ai on tātou wanga sale luma o le tua malana silafanga. Whauta e lau whionga le ao le malo. Ile mta o tia o mea o te tupu. Ta lepe le whaavai o le atunu. Mato tautonu lea e te wawa a iei me sila I lau whionga le ao le malo. O lo tātou fō lau I se whainga malo o lo whaa amu mai ele lalo langi. O le whainga malo e sori whaavai e to e sori tu la fō. Lau whionga le ao maru le malo. O le whainga malo le I tātou, o le whainga malo sori whaavai, sori tu la fono. O lona winga le nai tu whalenganga. Ma le tata ngaifo o le atua I a Samoa malona malo, o le malo ang sala. Lau whionga le ao le malo. O le tato malo, o le malo ang sala, sori whaavai, sori tu la fono. Ai longa lava I se tangata Samoa ta mai ma mausa lilo na whaatua le tua e fia au wai ni tua ainga whainga malo. Sori whaavai, sori tu la fono. A wai tasi lava le whaawinganga. A whaila e sori whaavai to e sori tu la fono. O lona winga o le malo a satani le I tātou. Na ua whionga le ao le malo. O le malo a satani. A o lea whaao ai lau whionga le malo Samoa. O oe le te whaao le malo Samoa. Lea ua paa uwha masino le whamsinonga maurunga e ala la tau whai unga whaasatani ma le lea mio tonu. Lea ua manu malo le unga o le whainga palo ta tele e ono nu fua te mai tai. A toi whaatu langa la nu fua e maua le HRPP le luasuma le ono. O le fast foi po le whainga malo o satani. Lo iai nei, e luas fuma le ono. Lau a whionga le ao le malo. E mana na o le maota Samoa vi inga le atua. E a vea lau a whionga ma se ao le malo. E sori whaavai to e sori tu la fono. Mātou te pui leanga o lau whionga fōi o le osi taulanga Samoa I aso e wha manatu maso wha apitoa. A whai ua wha tangata vale lau whionga le tātou mālo maona tai. Ona mo momo lea le loto matangi msusu le whatu. Ua fia maua ma mana waina I lau atunu se o ke sene fōu. Mai le māma, clean air. Ua fia maua Samoa se fia ba ai atu. O ana ma ia ma whaalongia lau whionga. E le whainga malo le fast. Ai leo ke ngia ma whaatonu lau whionga.
whapeo se tamaititi. Laua whiunga tu ia anga, laua whiunga tu Maleifano vale toa su lau vile lua. E tō manatu le moto Samoa vi ingo le tua lau I oe mua leana e tau tō ai. O lea e tau fia le tau tonga leana whai lalo le whale I. Peita iane, ina wo o le teimi sa te tau wai ona e malele mai whapea ona whaafonga ai le tua I lau tau tonga. Au ato e suia atua I le ai. Na e ioe mua, au ato e sui lau I le ai. Wa moni lava tātou tusi whai tau le tai au nei. Wa le ioe, e le ai, au lea ua e ioe, a lea foi ua e toi le ai. Lau a fio ngai, o lau ioe le na whai ai le whātau tonga I lalo le whale ie, le whātau tonga lea, wa lea ua, au mai ele unga, sori whawai, toi sori tu la fono. O lo mane lenga I lau whiunga le ao le malo. Toi fōi e whai ngā pārota. Ai wai toi malele fōi. Toi whātātia ese. O lo I oe, o oe lo I eile ki. O le file mua Samoa. Lo I eile ki pui e maloka le whaavai o Samoa. Ai peitai. Ue e to eve sea le ki. Ue e to eve sea lau male lenga. Whaatatia ese. Le wa sao mai sa tiu. Wa sao mai e whamasino sili. Mana whai unga soli whaavai, soli tu la fono, ai whao ngā. Ai sea, ona ua ave ese lau I oe. Wa e toi le ai lau whiunga le ao le malo. E manatu le moto Samoa vi ingo le tua, le tā ua o le ioe, ma le ioe. O whātātia lau male lenga, toi fōi tu e whai le whainga pārota. Ioe, ai le ilewa, nai aso. Ai toi malele lau whiunga, toi e vesi. Wa e le ai. Sila la lau whiunga le matau tia o le whi au le nei tai au. Tu sao mai lava. I le leanga o le ioe ai le ai. Le alaua sao mai I whainga wha satani. Soli e whaavai. Ono lau whaiunga. Lea fui o whaatari le moto Samoa vi ingo le tua. Tau tonga lalo le whainga lalo le whalie. E si le fia le lei e soli whaavai. Soli tu la fono. Ai ane, wa e toi le hai foi. Wa wha au pēr le soli whaavai, soli tu la fono. O le tele, o le ioe, ma le ai. O lo wha tupula ia mai pēr. Mai alu funi aso o wha matala. Le ioe, ma le ai. Ma le matau tia o le whi au o le tua. Mātou te leo I loa tonu po o ani la ngona. Ina ua maua le unga e sori whaavai to e sori tu la fono le whaatau tonga lea na whai lalo le whale ie. E tali tonu foi ana e le I oe e whai le tau tonga lea I lalo le whale ie. Se manu o whaape nei e le o tuturi e se ina tu le epa malala le pule. Ai le ai fo ini wha amanyang. Lona winga e lau whiunga le ao tātou mālo. Mua tua te le lava le whale tonu lea o tu lai mai talu le suia o lau ioe. Ia ui lea. Lau whiunga le ao tātou mālo. O oe o le awa o le tara le leifa pe o la pati lui matalina.
e te sila fia alo le ame tona le atua. A whai foi e te toe tō manatu, mai maue, pe ana le toe suia la uioe i le ai. Se manu whape nei lava, o soi fual to o tele o nai o tātou tangata leo maari liu il COVID na au mai e fia me. O lea foi wa umu al whamsinonga o le se 40% o te maitai ua manu malo le ono nu foa. Wa ati le lava o na whaapongi sa ina le vaai o le fast ini mea le lei e whai. Na ua fionga le au po le tamā o Samoa. O lou a inga a toa Samoa. E lena o lau e kalesia po lo nuu, pena o lo tō lua ma lau whanau. Mai e tau i ai. Whaamul mole lau a fionga le, tui a ana tumili whano vale a toa sula o vile luo. O lou a inga ma lau whanau o ma Samoa. O le ami o tonu le nā le atua na to tofi ai oe. A vea maao le maro Samoa. Wa uma o na toe teu ma toe whaafoi e le atua le vāno nofu le lei ai o mosi nyoro al pati lui ma te linga ma le e kālesia kā kuliko Roma whaapea ma Samoa. E ala ilona tautino ilana ngansala sa whaia wa whaapea ai o na mawhatia ma oi Samoa i pulenga sa wāle fast. O le whiau tāua o le toe whaale leia lea e ia o lona lava whenga iai ma le atua ma Samoa. O ia le tangata fau wa pēna whetalai Jesu. Leo whaatino e le whionga le ake e kupu. Le lana i fonga mua i atu le epa. Whalua ina i lumo le whalo le malo. Ua mama ia ma le atua. O toe whaale lei ia ma le usua tangata. Na ua fionga le awa le malo, e tali tonu le maota Samoa vi inga o le atua, o le nātula masani lava le tangata soifua, o nona le fia talia ina o ni mea se na ia whaia. Ioi. Lea e whai loa mai ai e le whainga malo lea le fast, o le talepe o le whawai, e leo se mea se ia te lātou, pe a whai atu nisi. A mato whai atu le fast, e soli whawai, soli tu la fono. Ai whai me li ai. O le vai vainga nā le tangata. Nā te le whilo ina lona se. E mo musu fo e whaalongo e whai atu nisi e se la tau. Pe tai o le tangata po le atari imoni le atua e toe fo e whātu ese. O winga nā o le whanau o le atua. A se toe fo e whātu ese. Leo whaatino le ao le kālesia, kā koriko i sa mo le whionga le aki kupo. Toe fo e whātu ese. Whaile i fonga mua. Toe whaile i fonga lona lua. Lea fo ina whaatino le wii wha maumau mea. Lea fo iwa whai e alapati lui ma te linga. O le whiau nama le tua lalo nao le maota sa mo vi inga o le atua. Tau lava na tu atu, tau atu. Lau a fionga le ao, ma maru le maro sa mo. Mātou te le manao e te ao se whainga malo pio, whainga malo satani, whainga malo na ui atu le whamalama, le whainga malo soli whawai, soli tu la fono. E le talia ina le maoto sa mo vi ingo le tua lau a fionga le ao le malo. Ona e ao ia tu inga whainga malo whapene. Tu atu i lau a fionga. Lo i oe mua o le ioe nā o le ame tono le tua. Toi fo i whainga pārota. Le wa tali mai whamasnonga. Mafua anga na mafua ina vi ese lo i onga. Le wa tali mai whamasnonga. E onu no fo longo vinga le luas fu maleono le HRPP duas fu maleono le fast toi foi toi fatino lo yonga polo ioe le na fai mua o le ioe na mai le tua ya fa ftai en u
Whaptai mo lea manoa mune. Tuina mai, whai fo ise mawhawhaunga whalangang. A wātupu mai e o lea tunu na wau sina ma si o lātou pokalani. Whapupula ina ngase o mālo. Ia, tauia ia na alofangia le anganga pa ia le tua. Whātongtonu maulu whale na upu. I lea fionga le awa le tātou mālo. Ma tai o tātou mālo. Ia mo whai ai o na whaile ami o tonu le tua. Ia manu ia i Samoa. Whaftai tele mo le avanoa. Tai rau. Malo. Fionga ni te pao whaasina to le foa. Tapena ina fo i o malu tai au, nei tai au. Le whaafonga mai o le mamalo le atunu. Ia le atua. Tai lana upu fola. Ia e tauto. E aua koe whaapi ia ngisi kelo ngisi mea ngale ioe. Le ai. Ia o tasi tawhai. Tasi tawhai po so se ala la whanga. Ia ale ave whangai o mātua iau mea na. Whangai fo i malitou a inga a toa o malava ma whakumu i ate oe. Nā mea umai tautala ia i lea ngai sā i maota. Ave sana le ai. Ioi. Awa muso ioi, ave sana le ai. Ale wa ave le fale. E ati li ai na le ai. Ave sana le ai no fore mai. Ia ai tatonu te le foa i li ingo le atua whaatai mo le upu fola. Whapea fo ita ia ele le ai to ioi, le ioi to ele ai to i. Pe on tau whamtala ina manu tai au, nei tai au ia. O te tatonu ia olo ia i pera wa noa to le foa. O i fo whanongo le upu le atua ia ai ele whaia. Ia ol me sidi ala o wha leo fin ngano le atua. Ne ia leo wha masino ngā le atua ia le tangata. Ia ai o te taritonu. O rungo le maunga e tawhe mai ei manuia. A whailai o le ale ei ni manuia e tawhe mai rungo le maunga. Ia ruinga e umane nei 5 tausanga. Na o kaua i misa kusi lima. Wha keke a kanga whai ngā ruenga. Wha keke a wha maalosi. Le wha foua ia. Lai sengi o lau whai ngā ruenga, uma kong kalake, whakukuli. Ai awati ei tanga tau a inga mtulanga whapena. Ia ui lea, ia o le upu ale atua, ia o le upu leola. Tātou te aoa umai tātou uma, a wale tātou wholaunga. Ia pe a whai tātou te fia sao le mālo le atua. Ai a whai a tātou te fia whai pia tātou ma au penga mālo se sātani. Ia ona whama a pea lea pe o tasi le wa awatu ai nei. E whaia mali matau o sātani. Ai o te tantonu te le foa o le atatou o se vi inga o le atua. Ia mea la lea o manatua i fo isto ino koa puru arua. Le vi inga vi inga leo le atua. Ia tātou whaasoro ai lea tātou pokalame mai.
31 minute ona tale o le tulai valuisini Australia e vi inga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai langi ina ile au whaipese me to tisi Samoa so whaatasi i sini Australia pe ona o tau sila ma mai moa mai ai telefo ia ai to telen ma to au tusi ia au wa to la e wa tau le ai ia se au whainga fo ia wale to atele ia le awaenga ia masanina ngang ona ngutu wa mai rungo pokalame pe o taimi fai le manu tai au to le fo ia wa fil mafuanga na mataria fo ia o le tam fai lava fina le ia vala mai ia me ia lua le yoe male le ai mataria la o le tato o lo famatala le yoe ia por le ai alvanga la le e yoe me stemi ele ai me stemi e le abo tato va ai foi mo le ai mai foi a sa yoe me foi temi mo mai fa no longo na to te fa no longo ia le ala fa no longo to asal me ele ma fa no finale yoe pe le ai ia le na te evo me ia to e fe to se me o mai bea a fai da wa ese longo vinga wa ta mai na wa manuia ta to tam fai ia ta mai na sa mata le ta to a vatunga le fe a le tua batu ma fa fonga pa le nganga ia sauki a polo fa sa ia la la va ki a polo mo la to sifi ia la wa makan ko okio ko malako ai le mai pe kon mai pe ma kon ya ku fina le tato to fi na wina le taua fa na nganga taua la nei wa leva na valo ia le wa tato i temine sa noanga se tasi o tamani i Samoa le na la lo fi ne lungo pe fai lang aua le tu faua a se tasi o sa noanga ale tamani i nei Australia na famia te apole fai launga to le foa o le fo ala mea longo vinga e to e fo lava le mea le ala wa aveni tato futu alalo le au malo o le ali simia o le o sautali fa psinonga ni e fa maonia e so di fa vai so li tu la fono le fai unga le na fai e to tolu le da fionga le asatiu le sa rapi ma bui Nelson o la wi ia por fatum tumunga le a sau le famsnonga o final to apili por le coro fapio to ilo fai mai e soli fa vai me na fai to tolu le soli tu la fono mai le tau na to fai si unga fa pia le ana to e fo i lo tato i le lufu ono le ana yo e le tato wa malo to e fo i tu e fai na palota lufu ono ana ya so le fa tau no ai to e fio me le malo to e le ai ole mo to anga sala la vole me le ana vole ai vai la on tau tia o le follow i fio pa ia le tua ana i yo e le vole fa na fina le al malo e yo e to e foi tu fai panga e tu sape mai la soli fa avalia e manu malo la vale al malo ai se amento e esse le al malo non male denga e le la sila le al malo le malek per fa vai ma fua mai lava i le yo e malona le ai il termineda le foi to fa tali le tu ina na yo e manana le ai il fale yo e le anda to fa tali for fale na yo e ai fiu fa tali yo fa so loko aisia langa le ana na le ai mai le mtang le foi fiu fa tali le tu to sa to fa melisi yo e aso e le ai yo malepe yo or fon fetalai ele no se valer fon fetali le mal nam te o fai mai le se o nga fa ko ngoi ele ia se na fa lo ta fon fetalai o nga ma fa le la do fet ne ai no le fu fa tali le tu no le fu nga le al maro o le wa mai le tali o ma le amatanga le fina nga sa fai lu fu ono e sa mai na le ai sa mai tonu sol fa vai sol tu la fono malepe ia tato te lelo masono mia foi nona le ai o le mena le ai mauti no lava le do le se mena
te le mana e whamasino le ao le malo. A le fo lawa to e fo i mai tonu le o ngā to tonu. Whata nu ur E whani. tole fo, o lawe whau e sau noa, e le se whamasinonga. Nanga le o se whamasino, mo whau tuanga. O le whautuanga me le vatu, a le vinga o le whamatalanga. O te le mana o te questionina le ao le malo. Fisiringia. Fisiringia. E tusa i malmelea, irana le ai. Wa leo mauti noa lona ioe. Mauti noa le atunu. Le sa ioe? Ioe, o le a. Le fe mai le a fiong pa ia le tuane. A fai te ioe. Confirm ioe. A fai le ai. Confirm me le ai. Me lo fai tato wao le malo. Wa ioe. A te fai atu. Sau noa mali ioe. Ioe le al malo. Sau noa mali le ai. Ai koe le ai. Ke loa tole fo. La wo mende se o sa na usi se fa matala tu men ma fo en fa tal le fo la to yo o mai to tonu i le afina le i le fato tonga le fa di na yo e ta off a le fo fio i le mamaru le tu no fa ta wole ai ia le la wo o mai nei sa ro fa msino pa langi fai mai le soli tu la fono le fai unga le nufua le na fai e le fitu nufua e le lima nufua e ono nufua nongo winga wa to e fa fo i lava le amio tono le atua to e fa fo i e lunga le lufu ono la fa tali le tunu le fionga le al malo po fe i sono fina ngalo pe sau pe fa wa na yoi wa lo le ai o le fata tali a faila e le yoi e o tato lo ana salan me ya la tato mem fai o tato malo o telefiao tai te se malo e so fa vai so tu la fon mo ke le manga afort ka ko wa ka ko malo e sa wa ha se malo fa pelei so di fa vai so di tu la fon o le fa nga malo satan No inga la pe a fai e le fasa o no inga o yo tai o so fa vai ma so tu la fon o me o mana ko o lo le u ko ale si fai pese nga fai la nga usu nang ke na e ioe ia te au ana po ai ko mana marca ya o o le mena nei le o fa tatia mai le fionga de aki ko poia mosignolo le awala e savavadi ai e savavadi umai ala wala matole mosignolo tai le kalisi ka koliko o winga na tangata pa ia tole fo e mingao mo le tua linga ile ka kongi angelu tole fo por lava e fo ia o ia Yesu ngarwa ia sakangi ia ale o maua le loto e to e fa fo wa fe ngai nga male tua ona o se le ana fa se satan ia pena fo ila nga ngol nei tai au tole fo matalia ai nu tato tai o malo o me ia fa matala o me na umana fa na fa tau no Yesu e mun tai mai le foi mun mutai le fionga le aki kupo le waru fa langa i fonga ya tu le epa to e foi mai to e fa langa i fonga e fa tau tole cha pipi ma le ia ele talia le fina awal mai maua me pa ia i uli awal mai maua pe nina i wa ele le fa lo i kai le ka le sio la tu le fonga alena la tu le fonga ya tu le pa talia tu le io talia le tu le ai la tu le fonga lu mal fa le malo ai le talia le kalia melana le kangia nga soro ka lo fa le se le kangia nu ile tai tole fo ia wile ia mana ia le malu tai au o langona ina fo wai o si o tamato le fo olona ingo tau le o le ai o te milane o maliu si o tama a ko le ai la ka fa pe lo le ile o ka me ke ma ko le ai la ka ki la le mang alo nga fa pe le ai la bot no ingo le ai la va nga le ma fio kiu le ai la show tu o la o ki kula fo le ai le ai ia le o ki nga sala le nga kala sala ala o ki feola ia malo ma futa mai le malo le tino ina o toi fitu minute ona tali o le itu la valu tal tono le atato wo se vi ingo le tua awa fo ina ingano ta fo le numela tupai awa fo ina ingano ia le tato insini ia le tato kamota numero tasi e te tautala e
e te saunoa lava iai I lau wha Samoa, toi wha Samoa mai, a whai mo whai sau whale, ia se me wha le tono lo whale, pe mana o mia, toi wha popo wha te le, pe fo yo nei tatou ofisa nei, ia le unga dui ai fo I le kamuta, ia o le o toi wha te le, ia nei le tatou ofisa nei, ia te wala au lava iai I lau lava ngangana, ia fai fo I tauni fo I wha tau sau whale, ai te fia mautinoa le lei pe le lei le whale, o le a e wha taua, wa sinta ke wha kaua le whale, ia e ke le koe, fo I lea e te le toi whai I so whiwhiringa na ua umana wha tau, ai manai al wala au mai I le tatou kamuta, ia le te talainga ia tupai vai lingi, ia watu se I tangata ngai pe ia ini me wha le tonu e le lei fo ina, e ono te pa ua I lalo le whale o lo e tau fori wha tau, polo le wha tau ua fo I, e ala I whautuanga fo I le talainga ia tupai vai lingi, ia wha whai fo I e fia whai se whare sāp o se whare o whai whi au, te le ana ngā nuenga ua uman wha tau nuina, pe o le whale o le Mao te tāpua I le Ekalesia e whakasai Fairfield, ia o I le Assembly of God o Lansvale, ma le tele lava o isi e whakasa in lata mai nei mea druid ua uma o na whaianga luenga whapena fo I Brisbane, po whea lava e te au mawai, ma la autu pai o wha o ono, tasi warufitu, iwa whātolu o wha o ono, tasi warufitu, iwa whātolu, te tau noa lava ia I lau lava ngangana Samoa, ia ona lua tala no e le se tufunga whainga tāfo, o tufunga whainga o fie, toi tamari I fo I tufunga telefon. A whai e vidi atu le motu pai, ma nere vidi mai lau telefoni ai mui, ma nere vidi mai lau telefoni, ia e fsoswani nau tele o teime pisi tu pai, la e whinga venga I lisinga venga, maru wa ai lisa o whinga venga. Io le tasina wala in fai enu so tai mai le atu nu nanga to te lo fu to te le ni se vili atu le o tali mo telefoni le ftalenga ya tu pai vai lin ia le na fa fonga mai Samoa al mea silin taua o lo ia lava ta ma fa na wala ma fa na o tata wa tunu e fai ona la to fa ta nuina me te fina ngalo ia wa ia fo isi na masau lava o le Harvard English ai le mala mai mea la tupu au lo lava tala noa ie ua wha tamau a inga ina ia fo ia ngawha a mai ato mai wha fau whale e a ngā leif so soani mo oe au le mera te foni o wha o ono tasi warufitu iwa wha tolu o wha o ono o wha o ono tasi warufitu iwa wha tolu musika lea mo o tolu vi inga lea o lea tua ia e se so tai le ata noa te sa a wafo I tātou tala forward nei tai au. Long time
Tasini minute ua te ai nei le tulai Maleifua au Italia le vi inga foi o se tatou malo fa pelepele o Samoa langi ina foi le fionga ya patele ya Yohane Pale pe ono to fa fonga mai ai ia e mo atu lava ia foi ia taimi ia ai to mau peanga ia na to fa fonga ile si fonga matango fio le fionga ya patele Yohane Pale pe ona ia foi te tono le kalesia katoliko to le forta si le patele e se la un le to le for e se lo fi fa longo le fola patele le o te manatu e sa ole upua pina muli au nga luenga ia le fionga le patele pale ia watu ua fo le kalesia katoliko e fa tasi o fu sitasio e kalesia o longa due fo i lalo lava i tulanga ia o tala ingo tala le due fa lotu al mela e shona leo ia na te manatu lava na sawi te tonu i le tatu studio ia na manu fa fare di sasu na ofete e le pu e so pese ia e lua la na pese na pu tonu pese la usu tonu le cafe pese le sina file mu e la le na te suel pese le ia mai fa sa mo al pese fing le amazing grace usu foi la le se te mi foi atarsi ata ma tatu insnia ia mike ia pe de ngalo mene ia le la se ti atu le si fata faita langa ile si fata faita langa pe foi o le sungal fa fe ngai ya Reven awatama man faltua ya centenary telefon ya faltua ya le foi sai de kalesia e fakasa ya foi wati fiat foi i le AOG palangi ngalu e foi fa wa foi le au nanga ia le atua mane ya vi ia le atua ese a foi ia ala au nanga ia tarosia e le mafua mai meio me fa porqui o tele la vale o tabai atu nei ia madalia la o le fionga ia patelion pale ia le ngata o io se tai foi totono i kunslani meia fa community Samoa la to fa tasi foi ma se tasi foi tamari ia le apaita la to te ia le community Samoa io i Brisbane ia le foi na sifia tu lisi fata fai taulanga i lisi fata fai taulanga pa pena foi na sunga ia utama fai ono sifi mai lisi fata fai taulanga i lisi fata fai taulanga ia pio le mena le na batwele lu i finale to tele o fai fi awia e o lango le sol fa vai sol tu la fo ia a fai lo a finale tu langa fa pena ia sifi tu lo lunga fai taulanga sifi sa o dar fast fai lon matai malo lo au te yo disi me ale ai disi me e te yo lo tofi o te ele ai lo tofi e te latu i le fast e yo ai mena mi lava sa no male yo le ai ia la o levanta o tole ai la ron mango ia la mata ta o ron sofa asia on me follow love nga venga ele foi se meu la pica ai o que o mau ai ma ko ia o tau seki mai ai foi ia le poeta le fionga le ata no al tsa ia le nganga fia tele mas foi le nganga fa alo fa feiro ia tuai la fionga le ata no al tsa o le o vai atu matua imana ia mai ale na ma lo le so ifua manuia wa tili ai lo la le ma au le mo le ia le atua ma lo so ifua manuia ma lo le folau ma lo fo ile tau tua tunu atanoa ia o te fia o te toe fatalo fatu ne foi vai ngol tai au e si o tato tunu nu nei Samoa ia mo fatalo fatu ai ia e lau sunga nu o te fatalo fatu foi le fionga to le foi ne foi tai au ia me se foi le sunga ia mai lo to va se tolu por kalami o le Maleifua mai Samoa ma Australia le ne foi tai au i via le lo fo le tua tato lo lo si le fai le manuia ma le fia ia ile nei foi ia so fo mai lo tato wali faola ia fa pena foi on o fatalo fatu i le paia maulunga lo tato o tino e tamama tina matutua ia lo tap to po ia pea ia o tato faiva i le aso male aso fatalo fatu foi e le paia maulunga le o fainga luenga le tua ia masio tato tino o fea le tafo le nei lo langi
o lo mawhai ona e maua mai ai e tātou whaasalalunga I le ni fo I tae au, le lova lave loa le tātou tunu I lungo penga ta whai langi, mātou te whaatalo whātu e le whaangaloina fo I le pa ia maulunga o le tunu o lo whapenao na whaatasi mai lungo penga ta whai langi le YouTube, ia ma le api o fōlinga, ia e mese le tātou tunu I so se vaenga o le lalolangi, ia o lo e maua mai e tātou whaasalalunga I le nei tae au, e vi ia le lofa malang le leo le tua, ia le o tātou wheloa I le fia ma le manuia, ia I le nei foi a so fo e whao popo, ia I le soifua, ia e mese foi o le tātou wolai, ia I le nei lalolangi le tūmau, soifua manuia a nu whapenala o fionga tole foi le nei tae au, Ia, tātou tau whai whamālo I a lofa mane anga leo le atua, whionga le ata noa te sā, Crichton. Ia le fo I whatalo whamai le mamalu mātou au tusi. Moi. Lungo api o fōringa I lau whionga le ata noa. Ia mālo lava le haftai le atua o tātou toi wheloa I fo I nei tai au, matango fieto le afoa. Ia wa saunoa le whionga le atanoa te sā inu. Ia o winga ia. Ia matalia fo ia tele sa. Ia malona fio anga. Le pea. Ia tato vai atu le atata noa. E aka ngia mai na vai I. Ia la te manato ia atata noa te sa. O whapena na mana moli mawina. Pea le mamaru le atinu lau a fionga. Le alo te sa pe atu sisitu. Le ngata le atata noa te sa. Au le alo fo te sa. Mena le atata noa te sa. Ia le wai whatalo whamai. O le ea whina le tusi mai te sian matwasenga ni ni tai au. Whai mai ia le siutu whina le ia te le sia fwai wā. To le fwai nu, maro lava tātou wō inuma. Ma ta talo pea mo le tātou atunu. Ioe, tātou wō inuma, ta talo mo le au tūlai mai. Tūlai ane ia. Ia ai o pūlau isi miliona le tātou wā o le maro. Se alo lofa ia tātou wasenga. Alo lofa ia e ongasai. Tātou talitalia po le asi finangalo le au le maro. E lewa tali mai le whamasinonga. E ono nufoa ma wha le anga ina. Le unga soli whawai, soli tulafono. Na whai le sa rapi, Bui Nelson. Ma le whamasinosili ia CJ. Sātiu, lea ua wha lea ngā ina, ma ua uma foi o na wha matala mai le finale le whamsinonga toi luilo, po le tionga foi le whamsino mai New Zealand. Ioe, e lea mai ani lato mafau whaunga, e whai ele unga, e sawa vali le wha vai. I le wha vai lea lena, ioe e lea o le malo, lufurono, i le lufurono. Ale o whai e mafofo. Ale o whai e unga mafofo. Lewa toa ve ese. Lea la wa sao mai e whai unga lea. Whai unga lea toa kenso tu nei lava atanoa. Lea toa wha lea ngaina. O le whai unga nao lea mtanga. Ia vai leo te ti lua tau sanga e toa tali mai le unga lea. Le unga la lea. E ao lava le ao malo. Toi wha fo I pea lana mani lenga. Ia aua ni toi tupu mai se me wha pea mo lea ngai luma. Tatanoa, tailo iai. Tūlanga nā tauna I pēne sāmuto le fo. I le vaenga lavle nā wā o tātou e sāwa wari uma lava I lalo le tātou tūla whono whawai. O I nā lea o lo iai mā tūla whono ia o lo o whangai o iai ia le afo ia le tātou o tunu. E le mwhai ana tātou alo ese mai le vaenga lea wā tātou alo ese mai e tole fo. Te le lava I nisi whawhi tāuli. Ia e tūlai mai ia I le tātou o tunu o Samoa. A tātou le tau mwhai foi le ia file mu, ia tau sisia ia tau o tangata, ia tūlanga uma whapena. Ia le tau, ia ona tau mwhai sesi foi le e menoi ese mai le whawai le ua uma ona whatatia le tātou o tunu. Le ua uma ona o whatatia le tātou o tunu. I le tai au nei, le la tuaise tina tūlanga fo I le wingala le fo I le finangalo le fionga le fonga fetalai. E avatu le mata upu le ale ma fo I ma tu tonu le pale mene. Ai pe ana tatu tala noi. Le au man fa manino le le fionga I le loia. Le fionga ia pono toe
pela o fo I foi le su te tai o le vanga pa pu fai le HRPP e manino ale fatatianga mai Mo ina de. ele a foi ele tula fono fa vai o le mata upulea a fia me I se loa male a foi male parliament ina ua le palota nga I mai tonu a fia lu se lo ma tonu ole a foi ole tula fono le fia lu ese ile mai le vaenga le ia ole me fai fa sala lauloa ia le fainga palota la titi ai le ese provision foi le to fa pe mai e to fa fo I to tonu ole parliament e toi fa sa o mai le ave o le fa sa o ngol mata upule le ma fai ona toi ave tono le parliament e alu sa o lava ile fa masinonga e a pete yane la le o fonga le manatu ole apo yo le fionga le fonga fitalai e ave le mata upule to tono le parliament e o nana le se mo ina de. wal mata upape on sa no fono toi a mana o lo e apo e alu ese male a foi male vanga fa pu fai se me sa o I lunga a fa peru famsinonga alu ile a foi ile famsinonga ai rem fai on to ave to tala no ina I to tonu ole a foi ole parliament wala mo le o ni no tu la fono le ala o lo fa pe mai ile tu la fono fa vai anga ilo ile a foi ile famsinonga ia pe ai ni si tu langa foi le fa pe ole o ia o ia tatau ia fai sui fai pule yo lo a fia e fai ngo fia foi la na interpret le mata upu o te ofo foi la ui le fionga le fong fitalai pe ana le mala mai le o i foi yo le loia e a vaturo me fa pe kilo ye ka sal kilo fa pe pa mai le tu la kono fa vai tu lo lunga le la foi fam sinonga maulunga ai le fa pe mai ia le foi ele ele fa pe mai ele tu la kono a foi se me fa pe fa me mai I le parmene koe ilo ai ma koe e ono o ile a foi ile famsinonga pela tu langa na le olo ma o tiama mai o le leiva engai but it seems ole e ko forka ka ia malanga interpretation but all interpretation na vai o le tu la fono tasia a fa ma vai mai de vai fa pu fai malanga oile oile ile fai lo tu la fai lo fai nga palo tale dit o tu malo ai lo fa pe mai yes fa de con ave ol parmengi ilo el parmengi ko foi mai le ave ol fam singonga maulunga wale lo foi lo sa no ia le to fa ia alele ile matau pula la foi yo ina e o tonu ol fam singonga maulunga la me fa fai e foi ia le sa ol fam singonga maulunga Ola wika na manatu tole forma no uile matau pule fa tele fole yanga luenga ala manino mai e ave ida foi fam sinonga maulunga ia le matau pule ia pe atula mai le usa sa noi ia le tofa ia ale le mele mo sa noi ia pe te ia ole fai le finanga ole confetalai ave mo le par mene le solution fa pe mai ole wa ia ai foi tu mai foi male tofa ia ale ia la manino ale tu la fono o lo manino ale tu la fono le meta tauna fai ia le la usa no le fionga le konfitalai ave le solution fu le masine po pe a to taua fia le fontanga le parliament ale mela te fai tu o le mata o pelo se mata o fai ngofi ale ole avatu tonu le parliament le solution ai ko lima yaso ia ko lima so mai ia le fo ia fontanga al parliament ile a fo ile nei vai ta ole ona ol kis male tau sanga fo lo no winga e lo que ia fa pele melia e o ai tau sanga fo ole la va kau su ese fo ole a fi fa ole fa fi tauli ala mele o ia ma se sui fo ile ole e lo ia se leo o I tumalo o I foi o faleata masi umu I pera ta famasi umu ia I mata upu I tonu ole parliament pa pena I foi male tai ole vanga pa pu fai le HRPP ia ma lona sui o faleata tolu lona winga faleata tolu faleata fa o te langona foi ora umia foi se mi ele o ia isolatu leo ia I tonu o fai nga upu o Samoa
ia me se foi la male tu malo o foi o tu malo le fio mai ia le sunga ia tu lepa ia male tofa ia tu o te langona o lave na le o lo ia le tato mata ai ana tato muli ta ia le tu la fono fa vai ai whatever na mata va pe ia o le kako pa lo kala kiki le fai ele pol masino o early January ia ko le tau fa iunga le masino fo ia pe tu langa na le lo tu le mai to le fo ia le a fo ile vai ngale ai o le fo te ma fo fa ua to le fo mai nu ile ma nei o le tu la fono ile ma nei o le tu la fono le sa no ia le sunga ia tu le epa ono le tu la fono ne o tau ia ia le tu langa fo le o so mai o le sui fai pule mai tuai fai nga pa no o le la o ke ku ma losi mo le vaenga ngi o vaenga ngi ke lango ai nga le o mai ko kongu e o mai le la o lo sui la vaenga fa ke ele maua i se file mo se malo e fa apea na fe so fa i ona sui a fai pule o le vai foi le po fe me e maua mai isi me mo ia ele ma fai e tataua na fa ali le me moni o le me moni ai le sa pa rota ai ia fale ata fa masi ona o le tonu le vanga fa pu fai le HRPP ane la fa longo mai ne ia si ia le tu malo o yo le la sui ai le mai e so la tu leo wa sa ta wa ma ngai nga ko foi i tu malo o le fa pe mai lo le tu malo ia na o ma ko lango lo inga le me ngai ke fai ai le o lo walunga e alu tau va mo le si vanga fa pu fai wa o ku lo ko e manga lo sui la wa fo i lau pa ki ke a fo i te alu te awa ia o le tulanga o le deception ale mele so lo walu fo le tau fa se lo tu malo i tu nga me ia fai le ke alu ke o te fusu mal malo si molta to vanga fa pu fai de ia le wo tu tonu ia ese le me alu nga ia and o te tau na me o le deception fo le o le tau fa pili po le tau fa se lo nei tu malo o le mela nai ma nei ia le toi anga ilo fai nga palota o le me tonu na ma le me sa o le nai le sila fanga le tua to le fo ma nu ma no le sau noi i la ofionga le ata no te sa crichton ma nei o la sau noanga na ia ai mo le lua sila fia mto le afua fa pe fo ile fa fonga le malo le tunu o le fonga fetalai a sasina o le fa fita udi la le e le se fonga fetalai en malo Samoa o le e fa pe mai o le mea fo ila le e pe e lua iona ona ngutu pe o le funga e sa wai mea le leito e sa wai fo ia ma mea le anga le ngutuana e tas le anga na mai sasina e le fa uina e le atua ai fa mai la chaden tusa ma lor so i fua manuia se fesiri a kua fa mole fa mata an sui fai pulo le fast o ese ai o mai le HRPP o le hale mea e fai e le fofonga feta lai pongi sa o le mauta e o le fesiri na mai a chaden tusa e sa o le lei lava ia chaden o le malosi o le tau whaavalea ma le malosi o e matau lia foi lea ua tātou i loa lava le faufaunga lea na faufau ina ia whaafaya ina lava tu i la epa whaafaya ina le HRPP ia le aua o mai tau tu la fono ia e le mawhai ana to e sao se mea se vanga nā lava o tātou voi ave tu la fono mea foi le moli a ial whaamalo e le uman whaamalo ma le whaafitai le mamado le atunu o e sa langolangoina e ala i sue ngā tupe le HRPP ia wa o tupe anei ia le mawhai ina ave tu la fono ia o tu langala na le la o fo ia o le ala wala tau tala e whai wa langala wa pule la tau wa whai le maso le mea ia e o lava le HRPP e ave whamasinonga e au mai ei le tala a mai fo e le marilie ia koe ave foi ia au mai lava le tala ia tutusa le lei ma le whaavai ma tu la fono o palemene pe ona iai la wa fionga ile ata no te sa malo te no ata tanoa
O le malu taia o nei na fai tau le matei o e lima no na fai upatosu mai fitu fa mai. A ia fa pea la o tō upu. I oe, le ai. A wao le upu e sili e nā upu. Mai le leanga lava i longo vinga. E sui lo upu lea i oe i le ai. Ia fa mai le a whiong pa ia le tua. O le matuanga sala lava. I oe. Le ia tatanoa, fai tau i fun mātai o lima non fai patosu mai fitu. Fai mai, a ia wha pēa la o tau upu i oe, le ai, a wā o le upu e sili i nā upu, mai le leanga lava i longo vinga, e sui loa. Ia, on matua leanga lava, o leanga sala. Lea lau fai atu ne taia, o na i oe la wali i le HRPP. Le la whatau tonga i lumo le atua, i oe la le HRPP. Ia le wale ai. Longo winga la. O le matuanga sala me le whai le wale ia. Ai upongi e le whiunga le whongwhitalai. Tu sa la vai sa wata manatu fuina le. Le tā ua le whiunga pa ia le atua. O tu la fono ia. Le wha vai e tu la fono tātou. Longo winga la. Vai mana i o le whiunga pa ia le atua. O tu la fono ia le whai mai e Isu. A whai wa e ioe. Ioe mato lia whai mai Isu. Tu te fai mai te o te fai yatu fai mai ana mua. Mo tu amana malama Yesu le talanga yutaia. E fa pena fo ile fa mo tato fa vai. E fa mai tu le nganu. A fai wa yo le wodi ia la tautonga i lumo le tua o la u o HRPP. Ai tu fai mai nei o to sui wo le ai. O le sala. O le ana me tau na fai. Tau mo fai sala i fonga ia tu le epa mo le HRPP. Tata, o le lai funga la e fina ni whaure le mera rawa tupu mai nei, o le fina ngalo le funga whita lai. Le unga manatu le funga whita lai, e se ma mea na whai tua atu le parimeni. I vai teimi ia na o e fo isi sui, to e fo ilo i tua, lena la ve e fo ia le whita lai ngai ale ale le pule. Lena to e ali to e whainanga pāloka, ina mo sui lana pāti, le fina la ve e fo i parusalue. Longo minga na le mangako le funga whita lai, e se mea ngā, e soli whaavaiso e kula whongo mea ngā whaakingo i pale mengi wakea. Mea nao te loe a te tanoa, e ka kaunga awe kako whongo whikalai e vai fo mai. Se iso ngā siaki i fo lava. Masaloa ngā le whongo whikalai o longa ngā mawhawhau, a te loa to te leo le fast la iai e ka kaunga e fo i kua. Wa a whai e whaise me whapenga, ni ngā tanoa. O le makua makaukia ni mele wei nei. E koe fo i kua le, a koe fo i kua. Ua oma, o le mangaku la o ale venga maku uu. E wā lea ka ngaka ia ngā o kua koe whairako pāloka. Lea nawa mai nei, o le sole, ka ofo whaikai ia. Ai al mea tonu lea whaapuenga inga sa kanyo se tangata. E whiwa me wha mana mara matu. Ia, e tato whatari ia le whai unga whamsinonga. Wai ave whamsinonga. Ia, pe masalo po le lima i leo na soli e le whonga whitalai tu la whono le mota. Al whai aku whai ata tano. So ka ngakari whai aku di mo kare make sense ngakari me ia whai atu. Ia, le nā e te noa. Waka le noa la po le al koe ngā whonga whitalai le ka koa le ngakaro o loa le iwa wha. Se va ngala la whai aku a ka koa le iwa wha la sa wali whai unga la whai mai au le iwa ongo. Ia se kako o po ai e malepe. Pe malepe li vaongo, pe malepe li va fa. Wan me sa o ai. Pe le dopo fe me sa wili li vaongo. A li va fa. Ia mena atano. On tari pu ulava ia. Ia to eu fui fai nga paloka. O ke ro si mero tau loi. La me nang kosko umi. Nongo winga walengi la ko mele le ia me fai la kungu. Papia. Koso lar kambale ko ya ro si masinga ko. A o furi si masinga ko e kosor kamale se umar ka ko o rengi ai kia o rengi ma faufaunga o le fai fa kingo promisi io la audi milionga le foi ko e le se mea pe pelo ru mo le ku pe pelo foi ngai ru mo le ku le ora pe pelo ni ka ngaka atano kai do ia ya ato ti do ai le tu langa le na de o lo ia le taimi le nei o le mea saoa ia ma le mea moni. Ai tilo loa i le whaavai.
o le whaavae o le tula whono pito I sili e tula nana maurunga le tātou atunu. E rei fo se se whai iso o pia poko. E rei se se whai iso no pia poto le tula whono whaavae le tātou atunu. Tilo lo ile whaavae. Ia wai, o le mea fo I o le te mai tau o le akako ke lo uma. O le whionga le whonga whitalai o le li lo ia. E wā le sa sui komsina o leo leo. Ia alua, ia le ua ke iloa ua ietu ia ua maua ia lo na tōwhinga leo le lo ia. Ai o te ofa ua pe ale tiro. Ngā ruenga wha leo, o ngā ruenga wha lo ia. O lo ia ia te tonu ia le mea lea. E te wha o ngā o le tula whono wha vai Samoa. E peisi ia I le matanga luenga o leo. E peisi fo ia I lau ngā luenga wha lo ia. Ia I to tonu o le tātou o tonu o Samoa. A papela te lo I loa le vaenga lea. Io no whano noa ia lea. O whano noa ia lea I le tūlanga. E tatau o na sila fia lo ia uma Samoa. Le mea o lo wha au tū ia I le rato ngā luenga. O tūla whono ma wha vai. O le tātou o tonu o le malo Samoa. Papena fo ia leo. E a foi mai ai lo amatanga o se leo foi le constable le amatanga e fa o nga o ma mai pe ia o ia le tula fono fa vai o le tula fono na lo taita o lima taita inai ia nga wenga uma le matanga wenga o leo ia e fa pena fo ia nga wenga fa lo ia I to tonu o le tātou o tonu. O whela wale lea foi lea tunu o le lalo langi ni te lo e te aveai oi malo ia. Aveai oi ma leo. E te muli ta ia lava tula whono wha vai. Ma e ta tau foi ona e loa ia ta tau o ta ngata o loo wa ai lalo le tula whono wha vai. E te tilo lava iai. I le tūlanga e ta tau na wha tau nuu ai. Ia ngā luenga uma. Ai le ua wha ma vai sui e pa wan mea ia. Longolo I le malule o le upalota a ia I tu malo le ua fa ma vai ia le sui ia ona matai lona I o le process la lea e longo ai ia le sui komsina o fainga palota ia longo ai le tunu o le asofia o la failta to fainga palota o le asofia tau na fa ngatai le fa wino suafa e fia avea ma sui ia o apoio suio o apoio fainga palota fa ngatai ia le fa mau ni ina mana mo tanga tole ama fai ona palota ia I lalo le o le apoio le tu malole ia le temi fa nga solo ia le fainga palota alona winga ia le la tapo fa tari to fa va yaso o le temi tau afia le fono lona winga tau afia le fono polare temi mai po le solusu tolu po le solusu fa ia olona winga ole ato yo atua I le tausanga fou ia ngā luenga le ale apo I le vaenga le nei lea ua soli e tula fono fainga palota ale mela te tau e na vavi ia lofa foi I leo tangata o I tu malo nei I to tonu o le palemene awa lea ole a o ia foi o la to wa ia te tau ele mawhai e ona sui la to e la to sui fai pule ina pilfilia mua. I to tonu o le apo I o le parliament. O tūlanga umana e tau o iei le whaatatau o le. A le whionga I le whonga whitalai. O na o vahenga ia. E wai le ngata I nā ai. O ia tatau o whaipule. O ia I fo ia tatau ia ata ngata o lo pānota. O le tu malo, ia malea I tu malo. Ai o le parliament foi. Wa o le ato ai fo ia le. Ia tangata tatau na whaia ia tūla whono. Ia so tātou malo Samoa telefon. Ia, malo. Te tono a te noa ia o le sao ngā lawa nai te sao noa ia. Boi. O lea ia si ame I tu atu o le o ai toi whai ngā pānota. Ai la se I longa whapea e au mai ia se whatuatuanga mai o ia lato I tu malo. Ua tasi nei tu malo e leto e whai an pānoka a to adua lea. Awat upur. Ya fa fena faina me de sau dis fai pule fa mai o kameki de fa yeli subi. Ya wi le ata no. Dis la me fi Italia try no mo le ya.
O le tūnanga lea, tātou tata noa le sile fia le maru le tunu. Ma tau lia le whonga whitalai, sa leo tanoa. Sa maulunga lon tūlanga i le official leo. Ia sa wha maro lo mai la i lunga i lana ngalvenga. Ia pena wha mawai. Ono ia tūlanga na mafuaina. Ma tau lia la, a to e ole tunu e to e susu e pole aime na wha mawai ai. Ia. A whai na wha mawai mai leo. Ono se tūlanga lea tātou, le i o te tātou susu e ngā. Longo winga, e te tau whaina wha mawai mo tofi whonga whitalai. Wa o soli ngā tūla whono ia ma soli wha vai ia. O te tali tonu, o lea whaina wha mawai mai e lunga o le official leo. A whaina na wha mawai mai i lunga i nā i tūlanga o mea wha pene. O le soli ngā tūla whono soli wha vai. Le a wha mai tono le parimene. Le foi solid fa vai. Lunga winga la. O le awala le na fa maro lo mai do official leo. O le awala foi na tau fa maro lo to no parliament. Wai de se parliament se fast. O se tangata. O le parliament le tunu. Eta ia le tangata o ta u o le fong fitalai. Ai do son parliament. O ia ta o le parliament. Ma na vanona temi. Na to sa wali e lalo ia no tu la. Tu e pele tofio le tunu. Ele se tofio se tanua. A whaina na wha mano lo me le official leo. Ma wha ma vai me nungo le official leo. Onon tūlanga ta te lifi mana wa o le sue. Mtua maku ia me tupu. Ia le whaina woto e tupu mai nei le official. Whina le whono le tunu uia po le palimene. Longo winga la. Na whale nga whina le ainu. Nga sia mio e waku. O le a ele. No winga. O le masang. A whai al masadinga lea. Na whai mai o le official leo. O le whai wato e whao wau tono le whina le mota whono le tunu. Wano sea mia watu. Por sao e na. Te le mama po le. Kako wano i pia whapeng. O le ala wafisiringia. O wafisiringia foi lono loia. O mea sa o wafisiringia lono loia. A whai e wha maonia e se sena na whai unga le wawhai. E ka kau whenga vese na ngolo ia. Kau walea ilo ia Samoa. Ia e. Ia te awana ia whenale a tatanoa. O kako woro i su ingo menei. A whai e whamaungia i se se. Kau ngā vese na ngolo ia. Langa lea mai se o whasalau whai mai. Langa ka maroro lo ia. E anga. A kau lo ia wa. Soli. Ese lo ia. Ese QC, ese barrister, ese lawyer, ese solicitor. Kaya lo na pula ko nga lawyer, lawyer le. Kako voi ba na ya mana ba. Lang ale fa se sele tunu lang or kamaro lawyer. So le lawyer le no kula fo ko ba boka. Ya per talat na te do la tato news te tuai to le fo na ngarveng. Ya sa no ya inu. Atano sa no ma. O ia, o le lei. Ia, o le lei. Aftai foi mo le tala nuanga le nei tae au. Ia, o le lei le nao le a tātou anga i loi tala fau. Ia, o le nei foi tae au. O tātou tala fau le nei tae au. O winatu le le lango mai le company. A le Native Events and Heritage ma le Town Area Services. I vai tele masale ufi le sana le complex. Numero le telefonia le 2552 2552 fitu ono valu. O valu fa o le emaili. O le hjfaolotoi@gmail.com. O le nei company po le ina le mwhangai o ia le sunga ia tui le epa ma le whalitua ia Catherine Faolotoi. Moli atu hoi le whaftai ma le whamaloi le HRPP Supporters Group ma le au lango umalawa le HRPP i le aitele me le pone i le setete Victoria i au se tālia. Tala moli nei tai au. E manatu le tofa ale vena wala tau au ina nei ia ma le tofa ia tu ua si ia la molianga i le mata upu lea ua molia i la ua i le o ese mai le whawhalitu ia le vanga whapufai le HRPP. Sauno ale o ia molianga nei na mo moliatu e le ofisa o le fifonga whetalai peitai na te ena whetalai ale e le i tatau e le whai ngā mālo na mawai atu nei ale HRPP o na whai ale atu la whono
ona ua solia ai ala ia tatau o faipule o le palemene a Samoa. Saunoa whaopopo fo'i a leo mōlianga la nei o le a tango fia e le palemene pe a toe tau a fia i le asolulu lua se fulu o te sema mai a whaopopo ai a whailawe ai mai a ne ia suenga ai fina ngalo le palemene ave i le whaamasinonga o lea lango fo'i lea ala ua i le nei matau pu le la teltonunga sa le tatau na pasia le nei tula fono i le tusia pono toe pe Meredith le sui tai o le tuangai o le matau pule nei o loo a ia i le tula fono e le avea i le palemene ai ave sao lava i le whaamasinonga mai lunga e whai mai i le whai unga o sui whai pule o ale matu uu. O le pōna pō i maua mai a le whaasala la wino le porkalame le soale pule a le e whaka sa TV na wala au mai ai se tangata sa mai moai i lea porkalame i se whama amla maanga o le tula fono i le whatupeina e le malo sa iai le HRPP le fausiaina o le maotofono fau o le palemene lea o loo iai nei i mulinoo. Na fisani iere mafua anga o le fesili a lea tangata mata o lea fatoa saunoa na iatani o lea fatoa saunoa lava le taitaifono o le fatuatua i le tua Samoa tasi la uli le uatea i lunga o le polkalame ma whaapea o ia lava e to tasi na sa i lia mai le tupe lea na whaatino ai lea ngā ruenga le malo ale HRPP ai le i ngā o ia le whai ngā malo sa toe fo i talafou e fia whaamao nia mai lea saunoanga la uli peitai ua umao na toe ave i lalo le ata atoa na pue o lea polkalame e ui lava lai le ave sea ma le tapeina o lea whatalanoanga peitai sa tau whaama maniaina i le fesili e winga i lea mata upu o le tali na ave iai e talafou o le tausanga i lua pe se fululua na wha i longa ai le 5 tausanga o le tutoa tasi e Samoa ma o le malo whaalo lungia na malanga mai ai o le kovana sili o le malo au se talia ma na ia ofo mai ai i le whaatu peina e le malo au se talia pe tusa o se tupe 2 miliona tala mo le ngā luenga tele o isi saunoanga foi a le tofai la uli pe o na taua e le sui mata i le polkalame na ia tauai ua uma ona ave le malo a le whatuatua i le tua Samoa tasi le miliona tala i le au le toa Samoa na talifo iai talafou e le i whaalia whaalawe tele le malo ua whaia ia le se foai e miliona tala i le toa Samoa e ta pena ai mo lana talonga whaiu ai se i whaatali pe o le atau nuu na whaia lea mea lofa au o se tūlanga le lei tele lea i le manatu o talafou. O le tapunia tu mawai o le whale lea sa ngao si ai ma whaatawina mai i le ava malosi o le voka lea sa tūlai mai ai le tere o whawhita auli nai tausanga ua mawai atu ua li potia mai ai nei e le whaalai titia lea o whaalavelave sa tūlai mai pea i le tele o teimi ona o le tele o whaalavelave e manu ai tangata e whaao ngai nai lea tau mawhawainu ai meisi ai foi o la tau e maadi di wai i taua i misanga e fesotai ma le ona na i le teimi i le whao ngai nai o le nei ava malosi o le tūlai so mai ai o whaalavelave na tonu ai loa i le komiti o le ava malosi e tau fia le tu mawailoa le ngao sia ma le whatawina o le oloa ma nisi fo i lava o loa tau ava malosi o lo ngao sia ina i Samoa nei. Peitai mulmuliane ai na whaia ia le tonu a le komiti whatonu o e pulea ia ava malosi o le whaia le tonu e whaawawina i loa le toe toe tu fanguina o nisi ava malosi ai tau fia ma ave e sei le leitene toe ngao si ai le voka ona e le ngata e le saonga le mu ma sa ngao sia ma tu fanguai ai o le tele o le pasene
o loo whaongaina ngā o si ai lea awa malosi. O nisi o wha maunga e toi titilawa o i le valse fulu iwa 10% le aki sa whaongaina pe a whaatusa i si lava awa malosi lea pe na o le wha 10% le aki e whaopopo iai. O le mea manino lava o le malosi lea na ave iai e fia ai tupulanga mai lātou e tau mawhaina ia lea mea inu pe ono lātou muli sa ia e tasi le whangu ai matua o na nai lava pe a whaatusa i whangu malosi masani ma o le sefe ina lava o le seleni i le tūlanga sa iai o lea ona sa fia iai e tangata la iti o le tātou watano ona o le taungo fie ma vave ai ona o na a toa ai numera. O le isi tūlanga matautia Samoa ai i tolu le whaipu ai le iloa se mea ua tau i le ua ma o le leiloa le nao se mea sa tūlai mai ai le te leo wharevelave na tutupu mai ai. O le Australian tenei na whai ai le suenga ulu whane mo le kolisia Samoa ma o le tausanga fau sa unoa le tamai taipule ia ka rene whaatisina e iwa se lau tolu tama matene a onga sa o onga i le tausanga valu i le nei tausanga sa sue ai o le wha moenga ma walunga ia maua se awa noa e wha awawina mai ai sa ili linga o le poto salalau o la na le stala e sue pei ona sa noa ia ka rene e iwa se lau wha se puluwalu a iwa se lau tolu se fulu tolu na sue ina la tolu suenga ma o lea whai numera e tutusa le lei lava ma le au whainga na sue le tausanga suenga le tausanga ulu whale i le tausanga taluai e lua whelua tasi. O lea whai numera e vaina i le 5 wasenga ai o le tauma whainga le nei e maua ai le tapulaa o le tolu se fulu 5 le tolu se fulu 1 tama mateine a onga i le potu e tasi i le wasenga o le tausanga iwa. Ma e se lau wale sefulu lava awanoa olo o foina ai. E lua mata upo le suenga ulu fale a le kolisi, o le ingilisi ma le matematika. Na mea fui le awanoa e whaafitai ai le tamai taipule, ia mātua, i le nau ta inga, ia maua lava se awanoa e a o inai o lātou walo, ma whanau i le kolisi a Samoa, ai mese o le mamao mai o le kolisi, ai tau pati mamao mai lava i nuu i tua ma savai a wā ele whaingo fie. O le amatanga fo i o le vai a sonei na amatai suenga le sasasi ma le sasala si ai o le vai a sofo o le SNJC e sa iliei tama mateine e su e whaapitoa mo le vasenga se fulu a o tāpena ai le amataina o le o atu a onga makolisi na o le pātau sanga o le a o awina o le whanau i kolisi nei lo le 5 tausanga o lo o iei nei. O le 5 tausanga o lo o iei nei, o le vasenga iwa, se fulu, sfultasi, sfululua, ma le sfultolu, a mataloa o na suinga na o le 5 tausanga, o le vasenga iwa, o le vasenga se fulu, o le vasenga sfultasi, ma le vasenga se fulu, ma le lua. O le tanapai, o le vai sonei, e toi feilo iai se tina, o lo tuli lo na whasalanga whawhare pui solo a toa. I le whare pui tanu malala o le foi o lo tuli se whasalanga umi o le tama o le ainga lava le nei e tasi. O le ulang ngari i le nei e to fitu le la whanau to ono lo ola pea i nei ai o le isi tamaititi e to tasi na vai tamaina e sitina mai Amerika. O le asi mai la o le tina Amerika lea ma le tama e to tasi a le ungali i le nei na whatoa atu e mawai lea o se feilo inga a lea tina ma la whanau le mai ai o le fia o tausanga e le whewa ai. O le isi tamaititi o le whinaunga e to fi o le whanaunga e to fitu ua whailo na ainga ai o le to tasi e nofo i Amerika ma le to 5 o lea whanau o lo no nofo whaatasi pea ma tausi e se la tau so matua teine o le whanau ma o lo o whatasi pea o le whai unga o le vai a sonei e toi fo i atuai e le tamaititi le ana vai tamaina i Amerika ma lona tina e le nofo ai no nofo pea i matua i le whare pui o le isi to 5 o lo tausia pea
le tēne matua o lea whanaunga I lo lātou a inga. O tala nā mo le nei vaenga o le tala nā mo le nei vaenga o le tae au pa tai tele lava ia le whaafonga mai ia I le nei fo tae au fo. Malo, whaaftaitele lau fionga le ata noa te sā, tu sa fo I mātātou telefone nei tae au, iau whaafonga le malo le atunu o e sau noa, wale moli mai tala I mea tupu, le atupu tau tupu, mai si o tātou atunu pele o Samoa, ia, panga foi tala e fia ai, e foi nei tala e whaanoa noa ai, ia, tala o whai foi sia ainga, ia ua whaaseina fo I le li o le lalolangi mātua, mafuai fo I ona motisia le mafutanga, mawhanawhana manai whanau, ia o le mesili man tāua, whaatai o nai ei nisi, e lātou te suitu langa e tausi ia whanau a le atua, tai fo I nei ainga I atunu e mamao, le anga le leina ia ainga, ia e meisi fo I ata noa, le whaafongfonga atu fo I le malo le atunu, inisi fo I o pepelo al tama o la uli. Wale mea lava nae maua, nana umana faa o te ofo I le mawhau whau o nei tangata le malo le atunu. Nana umana o le ngia de whaafonga angata mama tina matua tu I lalo le vido. O le matua le mi ngā o le mea. Whai o winga ia sa whai e nei tangata lau te pepelo I o latou matua. Talo o whai. Ua wha solo atoa le mi ngao ma le mawhauwhau I mātua o isi tangata. Ia ewi lea ata tanoa I olo sila fonga o le atua. I mo mea wha upunga e whai I lunga o wala tala pelo. Wha manuia tele le atua I lau fionga le ata noa te sā. Ma ua lo so I fua ma lo ina. A wale tautua ina le malo le atunu e olo alala mpapa au I atunu e mau. Ai mai se lava I tono o Samoa. E watu le awa noa tātou te whatou whama iai le mamalo le atunu. O le a tātou misia fo, o le a misia fo I fōringa. La le lei ma lo tau sa fia. I nei aso e lua la tātou mawamao ai atanoa. Alo fa. Ia o le lei a nu ia whaatai lava mo le tātou polkalame le nei tae au ia o te langona ia ua whaamaria ina foi. Ia le whaafonga mai ia le tātou o tunu I le nei po iaso, ia a o whapenao na tātou wanga ia tuai, ia I le whaai unga foi o le nei vai aso o tūla lata mai lava ia le kirisimasi, ia ma le tausanga fou, le o toi mamao, ia ai o le nei teimi e mamoliatu le whaatai a nu to le poa, sunga ia mai ia whapenao foi le pa ia maa o lunga o le whaafonga tāpua ia le tātou o tunu, a mise lava, ia tātou tina mata mātutua, ia o le tātou atunu I le loa, I so se tafa o le lalolangi, ia e mise fo I lātou o lo mawhai o na mafuta mai, I lunga I penga tuwhai langi le YouTube, ia ma le api o fōringa, la mātou whaamatalanga I le nei aso, ia tau si mai le tua I tātou fuafuanga uma, ia o le aso, ia o le aso a tae ao, ia le anga iatu I le aso tonai, ia e mise fo ia le aso sa to tātou te toi whelo ia I foi I le tātou polkalame ia o le mautau I inga o le atua. Ia e whaaftai tele lava mo le nei tae au ia manu te leina ia la sanga ma lava le tātou tunu ia ina I whitia whaatasi ia I tātou ma lava I le awa lofa o le atua ma whaaloa loa I o tātou lunga ia manu ia tātou fuanga uma ia ai whaamaru lua tu foi mai Samonei ia se upu le tauta mali I lau whaafonga I le nei tae au ia whaamangalo ia le au ona. Ia ai la whaia o lea anu tātou toe whei loai I le fiafi o le aso sā ia mo le whaapoponga o le tātou polkalami ia o le nei fo I vai aso. Ai whaasoi fuia anu? Soi fuia atanoa. Ia, I le malo le tātou atunu Samoa, tātou pokalame nā, a o le I whai wina tātou pokalame mo sili loto, whaaftai mo lo finangalo a malama o whaalia I lunga o le tātou, tustusinga I lunga o le tātou apio fōringa, ia e sa o lei lava lo finangalo, e le te e lo finangalo, ai o lo uiloa, ia e se fo ia tātou iloa I le mea o tupu, e na o le fonga whetalai lava na te sila fia ina le mea
na umai ia lana kon kalaki. Ma le toi whawhawina i pe ona e saunoa. Whapena ma le Mount Samoa vi ingo le atua. Ai le fia tautalangia le Mount Samoa vi ingo le atua. Se fia pepefu mai. Ia ona wha malau atu loa le Mount Samoa vi ingo le atua. O le mea nā lai ona le toi whawhawina lana kon karate. Mea lea whaaftaitele lava sili loto. Ia ona o lou finangalo whaalia i lungo o tātou porkalame. Tūlanga la ia e sa whai le manuia i tonu le mea i te tonu a o whai ma purisili fo i o leo ma whaurulunga fo i o leo. Ia le alau tūla i mai tonu fo i o le Mount Fono Samoa. Ai le fia tautala i el Mount Samoa vi ingo le atua mo le taimi nei. Te tonu e eis taimi. Ai lo o le taimi nei. Ai o te alofa tele atu mo o e sili loto. Manuia lo waso whapea fo i le mātou au tustusi. I lunga o apio fōlinga. Whaaftai fo i le. Ma futa mai whaaftai tau unsai ma tau tapua inga ma tau talo. I manuia ai fo i nei aso me sele. Tapua inga ta mama tina mātua i lawa mamaota vi ia le atua. Whaaftai lango mai. Mamalo le atunu i whaiva matiu te iso se mea i tono whalewhai ngā ruenga. Lunga le ala tele, whamanuia le atua mo o tau uma, whanau ia wa onga, ia anga le le atua pui o tau mai matapoto le ali o le lanlangi, whale anga le tau mawhai ma tau mona i o tau lumanai, manatua ustai pea i whatonunga mātua, lima tai nai o tau le whanau, whaifo i wai e se tala ua. Wala avale i le Mount Samoa vi ingo le atua wa le tautamali i lau whaafonga mai Samoa e tatalo lava i lau tau whaatupu ma lau tau wha le atua ma ngalo ele o nanga tapa au whaasina i ato le afoa ai nuuma ata atanoa ai tātou wheiloa i tātou pokalame le i tū lai fitu i le tae ao le asto nai whaasoi fua ia Samoa lo watunu pele mai le Mount Samoa vi ingo le atua i sini au se talia. So mai, ia fina, let's all let's all e au mai